Danki pa ta ku nos un biaha mas den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé bo invitashon pa siguiente ora nos ta bai trata un tema. Si bo ta si bo ta un mayor i bo tin yunan na skol i sigur den e temporada di skol aki, anto sigur mi ta pidi bo keda ku nos pa e siguiente programa aki ta bai trata un tema hopi interesante. Entre luna di mei ku luna di yüni ta unda ku nos studiantenan na Aruba bien sea ta bai over òf asta ta kaba skol. P'esei nos a invitá pa e programa spesial aki Dòkter Anders Rudolf Kelly, ku ta un onderwijskundige i ku ta tambe un studiebegeleider. Danki Rudolf pa aseptá e invitashon i pa trata un tema asina importante. Nos tin di bisa Rudy ku e programa anterior ku nos a realisá a haña hopi bon komentario pa loke ta e ángulo di informashon ku bo a trese padilanti pa hopi mayornan. Atrobe sigur pa e último lunanan aki unda ku mester push komo mayor nos tin ku près pa nos yunan studia i anan mes tambe por tuma inisiativa pa bien sea kaba nan skol o bai over. Asina ta ku kuminsá hinka nos den loke ta e ambiente di estudio aki. Bueno, danki Rafael. Lo siguiente, den carnaval nos conoce the last lap. Sí, corecto. Den carrera di caballo nos conoce e ultima curva, Kentucky Derby of algo asina kinan. Y tambe den boxeo nos conoce e ultimo rond, por ehemplo pa un titulo, asina manera poco di Pacquiao cu Bradley. Anto na scol tambe nos conoce e ultimo rondnan akinan of e last lap, e ultimo parti, e parti mas esencial bo por bisa caminda decisionnan lo bay cay tocante continuacion of descontinuacion di full e aña escolar. E continuacion ta cu, por ehemplo, e studiantenan cu ta den e di scol basico nan nan ta bay over e sunan di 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 seis klas di skol básiko nan ta òf nan a wòrdu asigná pa hasi e toets pa bai riba nivel di havo, vwo, òf nan ta bai mavo skol òf nan a wòrdu asigná pa bai EPB. Studiantenan sekundario, esunnan di eksamen klas ta hasi eksamen havo, vwo, bo tin EPI, bo tin EPB, bo tin mavo. Esunnan ku no ta den eksamen klas ta mester bringa hopi duro den e ultimo trimester akinan, den e ultimo bisa praktikamente dos luna pasobra ya ta tin fakansi, skol a habri, pero despues atrobe un par di dia liber i despues di esei si praktikamente ta un solo tiro i mester mester tira hopi duro mes i hopi konsientemente tambe pa por Saka mayor probecho di e posibilidatnan awor akinan pa bo slag pa bo eksamen òf pa bo bai over. Pasobra Rafael, laga nos ta franko. Si nos mester skohe den porsentahe ta kuantu studiante loke ku lo bisa, wèl, mi ta wòrdu pa keda sinta òf Mi no tin muchu gana di slag pa mi examen. Por ehemplo, den kua nivel ku bo ta, den kua klas bo ta, mi ta kere esei lo ta un porsentahe super, super, super minimal. Pa no puntra mayornan mes, ya. Anto einan nos ta wak kaba ku i e skolnan tambe. I por ehemplo e e e e skolnan pa loke ta porsentahe nan ta hopi orguyoso di nan skor halto den porsentahe di nan Nan studiantenan ku a slag i e skolnan ku por ehemplo ta ta skor haltu den e porsentahe ku di nan studiantenan ka logra bai riba nivel di havo, vwo tambe hopi orguyoso, hopi alegria serka e skol, serka e maestro, serka e studiante mes, serka e mayornan, serka familiaresnan. Bo sa anto esei ta algo ku naturalmente e ta hopi bon mes, e ta hopi e ta yena bo ku hopi satisfakshon tambe. Sin embargo, Rafael, e ta exigí hopi dedicacion, hopi, hopi disciplina, hopi organisacion. Anto, y motivacion hopi halto y naturalmente no na ultima ora. P'esey tin cu ta warda te awor akinan y, y lastimamente mester bisa cu e por ta mucho laat tambe. P'esey. Naturalmente nos ta pone énfasis riba awor kinan ku ta e último oportunidat, e último bisa. E last lap. Last lap, e último kurva nos ta bai den djele ki men ban ban komo studiante, pasobra kon ku bai bin tin otro aktornan tambe, bo tin e mayornan, bo tin e skol, bo tin e lès, bo tin e maestro, bo tin. Pero einan mi ke puntra bo dòi, por ehèmpel mayornan. Ora ku nos ta mira sigur nos bai den pasado, den nos tempu nos ta mira ku Nos mayornan tabata tin ménos edukashon ku nos mes i kisas e parti di begeleiding di bo mayornan kisas no tabat'ei. Esei tabata hasi ku studiantenan ku tabata excel, pa nos bisa asina, den nan estudio, no tabata tin mester di e ayuda i e push aki. Awe nos ta wak kantidat di studiebegeleiding unda bo mes ta unu tambe, unda ku bo ta yuda studiantenan bai padilanti. Bo ta haña ku apesar ku nos a mehorá den edukashon, Esei a nifiká ku nos tin mihó sifranan i resultatonan den edukashon tambe? Un bon palabra, mehorá den edukashon. Esei ta un bon pregunta. Pasobra e ora nos ta yega na kiko ta edukashon, kiko ta un skol. No, pasobra no, ta djis pa nos pensa riba djele ku Kiko ta bisa ku skol a mehorá? Nos ta nos ta saka skol ta produsí mihor studiantenan pa loke ta e e e e e kalidat di konosementu e i what about e kalidat humanista, kalidatnan humano? What about e kalidat sosial? What about e kalidat komunikativo komunikativo? Ya. Tur e kon nos mester puntra nos mes. Anto, na un dado momento, na e momento ku tin un pelea masha grandi mes riba nivel mundial, kiko ta e tarea di un skol? Pero bo ta mira ku mayornan, ora ku tabata tin mas tempu den nan man, tabata cover varios di e areanan aki, unda ku ya E studiante tabata haña sierto grado di enseñansa na kas. Awendia mayornan ta traha i nos por tuma nota ku e responsabilidat p'e maestronan awe, hoy en dia, ta hopi mas ku promé. Ya, loke ta pasa ta, Rafael, ku e e e komunidat ta kambia, mundo ta kambia, komunidat ta kambia, instrumentonan kultural ta kambia, programanan di skol ta kambia. Maestro ta cambia, nan actitud ta cambia, e tempo ta cambia, dus disposi, no e tempo no ta cambia, pero e disposicion di tempo ta cambia, e cuido ta cambia, anto esey ta haci cu awendia e ta bira hopi mas complica. Comprende? Anto, p'esei, por ehemplo, mi ta djis menshoná algu. Mi ta bai ku promé ku mi tempu ainda, a kaba na aña 1972, mi a kaba na Aruba. Promé ku esei, esunnan ku kier a bira maestro mester a bai Hulanda. Korekto. Anto, nan ta bai studia na Hulanda, esei ta un estudio di tres, kuatro aña ku nan ta keda, Rafael, nan ta bai. Un he bai y ora nan caba nan ta bin bek Aruba ya skibi carta cu ta yega despues di dos tres luna ya ke men eynan bo ta wak un disciplina y un amor mucho mas grandi pa ama bai Hulanda pa bira un maestro di scol por ehemplo esun cu bai esey ta prome cu mi ainda anto Nan amor ta mi mester kaba kuesta loke kuesta pa mi ta un maestro di skol ora mi kla e ora mi ta bin Aruba bek. Anto just kompara awor aki nan ku e studiantenan ku ta bai studia na Hulanda E raport of na afó kaba, Merka. e raport afó kaba di Arubahuis nos ta komprendé ku e no ta nada alentador pa loke ta resultado Di skol di nos yunan studiando na Hulanda no ta nada alentador. E sifranan ta foka, bo por haña raporte? Bueno, mi mi a a a skucha i m'a lesa tambe den koran, m'a skucha ayera i m'a lesa ku ta algo ku mi a bisa hopi biaha, pero mi no ta tin sifrasnan i esei ta mi ta bolbe bisa atrobe un di e fayonan, un di e fayonan di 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 nivel di Aruba den edukashon semper tabata ta ku tin demasiado poko sifras. Anto awor ki nan, awor ki nan bo no por a midi, bo no por duna un opinion. Como bisa, bo por pensa, pero bo no por duna un opinion konkreto a base di sifranan ku ta ku ta òf nan ta back bo up òf nan ta bisa bo no, bo no tin rason òf un tiki fals esaki nan. Pero si bo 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 lesa òf tende ku 65% di studiantenan ku bai studia e promé aña òf no ta kaba nan estudio òf ta stòp di studia Drop off. Òf ta kambia di estudio, ku kambia di estudio práktikamente pa mi na Hulanda despues 6 luna, 3 luna ta nifiká Salida aña di e pèrdí. Sistema. Si, eksakto. Bo a sali for di e sistema i bo ta bai purba drenta via un otro kaminda i ainda eigenlijk nos mester warda e sifra e sifra òf e research konkreto, Rafa, di kuantu ta esunnan ku en realidat ta kaba ku nan estudio na Hulanda, no solamente kaba ku nan estudio, pero ku ta regresá e Ainda pais. e grupo ta bira mas chikitu nada. Esei ta un otro kosto. Ami, Rafa, si nos ta gobièrnu, nos manda studiantenan, nos ke pa nan kaba di studia. I ora nan kaba di studia, nos ke pa nan Bin bin back na nos pais, pa duna un man, pa sigui engrandesé, pa sigui fortifiká e know-how di e pais akinan, e profeshonalismo, pa nos tin professional di kalidat di nos mes akinan. Anto, esei ta un otro kos. Anto, einan bo ta wak ku di hopi aña kaba mi a bisa varios hende, mi a bisa varios kaminda den varios programa tambe, ku ora nos tin un grupo di studiante ku ta bai studia afó, por ehèmpel, nos tin un grupo grandi ku ta bai Hulanda, mi ta bisa, kaminda bo ta sintá na un den boso grupo, wak e dos nan banda di bo, bo ta tres, anto puntra boso mes, no? Ta kua di bosonan ta bai sigui ku estudio, paso dos ta kai afó. Bo wak e sifranan? Dos tersera parti ta 66, dos 32%. Anto ya bo ta wak kaba ku den direkshon e ta bai. Tambe dos tersera parti promé aña ta frakasá. Na kiko bo ta kere nos por atribuí esei? Bueno, Aspekto di kultura. Hopi biaha nos skucha ku aspekto di kultura ta uno ku ta un ròl importante den esaki. Ah, tin hopi faktor. E aspekto di kultura ta un faktor. Unda nan? Bo tin e faktor di idioma. Ja? Bo tin e faktor di disiplina. Bo tin e faktor di organisashon. Bo tin e faktor di bida. Bo tin e faktor di studia. Bo tin di dus ke men, bo tin e faktor di planifikashon. Ban Ke men Ban tuma esun di disiplina, por ehèmpel. Bo ta sinti ora ku kisas e último aña di estudio, bien sea di HAVO, VWO, nan mester ta tipo di estudio ku ta asemehá nan mes na loke ta forma di estudio di universidat, unda ku menos ta bai wòrdu eksigí for di bo. Ta bo mester tin inisiativa pa bo hasi bo mes. Bueno, E kambio ei mester bin. Sigur, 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 sigur. Well, kiko ta pasa? Kiko ta pasa? Ora bo bai Hulanda òf otro pais, na Hulanda ta un mas difísil tur ora. Ta mas difísil ku Merka, mas difísil ku e paisnan latinoamerikano. Anto, ora bo bai studia einan, bo mester hasi e kombinashon balansá di biba i studia banda di dje, ja? Anto, laga nos bisa kos flat, Rafael. Bo sa ken ta wòrdu mal kriá na Aruba akinan? Ta nos hóbennan. No? Ku ta riba nivel di HAVO, VWO, EPI, nivel mas haltu di estudio ku tin. Ku bo por kontinuá, EPI bo por kontinuá despues riba HBO nivel, HAVO, HBO i VWO akademisch niveau, universidat. Ja? Anto, na un dado momento, mi no por bai bisa skol mester hasi sierto kosnan. Pero den e parti loke bo punto di disiplina einan, Rafa, tin e parti kaminda, por ehèmpel, loke 90%, mi no tin research, mi no ta research, pero mi ta gewoon bisa. Ami ta kere 90% di nos studiantenan arubiano ku ta bai studia afó, nan no por kushiná, nan no por strika, Nan no sa kiko ta bari kas, hasi koi kibra limpi, hasi baño limpi, hasi pochi di wc limpi, ya. Kushiná riba nan mes, mi a bisa esei kaba. Lanta mainta trempan, prepará bo desayuno, ya. Organisá ful bo, pasobra na Hulanda ta otro ku na Aruba ku nan por ta bisti un flanel pa sali bai skol, un uniform, pero ya nan si den winter Bo paña mester ta prepará. Bo paña mester prepará, bo djes pa djestres pañanan mester prepará, depende kon friu ta. Te men bo mester sali den friu, bai koi bo bus, bai koi bo tren, einan tin auto, kom op, ken tin auto einanan? No tin kria einan tampoko, Rafael. Ta bo mes mester hasi tur e kos. Te men kiko ta pasa? E tools na einan di bida, di biba, Organisa bo bida den un flat, ya, di di tres pa cuatro, for mi bisa, no, esey nan no ta siña na Aruba, nan no ta siña nada Anto di e esey ta konenana. aspectonan, esey ta aspectonan Aspecto ke, cardinal pa si, pa bo studia, ke men pa pa. e e nos studiantenan ora nan yega Hulanda nan ta cuminsa topa cu tur e cosnan aki ta bin riba nan. Esey ta sigur I ban sigur. di dje bo tin scol tambe. Bo mester bai studia ora Sí, nan. lógico. Bo mester bai skol, pero bo bo por bisa entonces, esei ta un dje konan tambe. E nan e otro parti di e disiplina ta ku ora bo ta riba nivel universitario òf hopi bia hbo, no tin kuenta di bai tene lès si bo a bini òf bo ta no a bini, presentie Sí, lès, exacto. bo a bini òf bo ke bin hasi tentamen, no bo no ta hasi tentamen, bo ta bai na e volgende tentamen, bo ta bai e otro aña òf algo asina kinan. Ke men. Bo ta hopi mas liber den bo desishonnan ku bo ta tuma pa loke ta e parti di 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 atendé skol, bai lès, hasi tentamen, studia. Esei ta otro problema ku einan bo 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 mester studia ful otro, ya. I esei tambe ta un dje faktornan ku ku lastimamente historikamente e no a pasa ta e parti di siña studia, siña. Kon bo mester studia, ya. Anto e oranan bo bo por trese e balansa entre bo biba na Hulanda of na un otro pais kaminda bo ta studia i studia. Organisá bo studiamentu pa bo ta un studiante ku éksito. I loke nos a bisa awor ku 65% ta kaba den e studio, bo ta bisa, Bueno, ta ki sorto di preorganisacion tin na Aruba anto, cu asina cantidad increibel di studiante ta cambia e studio, ta drop out, ta give up e studio prome aña, di dos aña nos ta bay wak trobe, nos ta bay nos ta bay na un otro ciudad, ke men e tin un refleho Negativo riba enseñansa negativo riba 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 e parti di organisacion di enseñansa. Con cu bo wak e Rafael ta asina e mester ta y si nan no ta haya suficiente informacion ke men tin algo robes den enseñansa. Enseñansa ke men enseñansa ta mas 300 studiante a bay a bay Hulanda, 300 lo ta bay aña kinan trobe. Laga minister y departamento bay bay saca potret den den corant manera tur minister haci Rafael tur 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 anto mi yu no wak bo sta haci na Holanda bo nan. Bon, televidentes bo programa Al Caso tratando e tema aki nos en berdad nos ta wordo educa akinan pa loke ta e e practicanan y enseñansanan cu nos tin cu duna na nos yu pa ora nan bira independiente kon nan tin ku atendé ku esaki. A lo ménos e muchanan ku ta bai studia na Hulanda. Tambe e pregunta ta keda, i esunnan ku ta keda atras, nan ta keda ku e servisio di janitor i maid? Nos no sa. Nos ta bai hasi algun preguntanan interesante na nos invitado, e Dòkter Anders Dòi Kelly, ora nos ta bèk no bai leu. Nos ta sigui pues ku nos programa di Al Caso i nos ta puntra Dòi, Dòi, bo trese puntonan importante. E promé aña ku nos studiantenan ta bai Hulanda nan ta wòrdu konfrontá en bèrdat ku tur e kambionan aki. 65% ta haltu. E ta bai kontribuí na subi e studielening ku nan tin, e ta bai kontribuí ku anos komo mayor tin ku karga nos yunan ainda mas tempu den un pais stranhero unda ku nos tin ku nos yunan nos tin ku keda wak pa nan. Ki bo ta kere mester sosodé den e kaso aki pa nos hasi e kambionan aki? Nos a bai atras. Bo pone, bo pone algun puntonan hopi importante. Awe, awendia komo mayor, nos no ta permití nos yunan hasi trabounan básiko. Komo si fuera nos yunan e kisas ta bai wòrdu deshonrá si nan mester hasi un wc limpi, tumando esei komo komo ehèmpel. Kon esaki nos ta bai nos ta bayendo atras den nos sosiedat, den e forma kon nos ta kriando nos yunan i kon esaki tin ku bai wòrdu atendí. Bueno, Rafael, en en fuera di di e parti Kaminda bo ta wòrdu, kaminda e studiante ta wòrdu konfrontá the hard way ku e realidat di bida na Hulanda, kaminda bo mes mester zòrg pa bo mes, ya, bo no tin transporte ku kasi kas aki poko dia loke falta ainda Rafael ta drive thru na kas subi baha via e portenan bah'é habri e porta drenta paden habri porta drenta den auto for di kamber esei so falta na Aruba anto pero na Hulanda y na otro paisnan bo ta wòrdu enfrentá ku e crude reality tambe. Ta kon bida lo mester ta i i bo bo no por permití bo tur dia ta bai kome kome pizza di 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 òf kumpra kumida chines na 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 Hulanda, Hulanda tambe tin kumida chines òf laga un hende bin hasi bo kas limpi pa bo ku e mini e minimum di minimum di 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 plaka ku bo ta haya na pa bo survive na na ami ta men survive den e jungle di Hulanda bo bo no ta haya ke men Anto e e loke ta pasa ta ku tin esei ta un parti di di e e e sistema di biba na Aruba. El a bira un habit, el a bira un kustumber kaba. Anto wak, bo ke bisa mi ku bo no sa si bo tin un, laga mi bisa bo tin un un bo tin un yu na den den kolegio uno òf mavo uno, por ehemplo. Bo sa toch ku aki sinku, seis aña si e studia bon e ta bai kaba su havo of por ta e ta bai vwo tambe, e ta bai kaba su vwo. I bo sa toch komo mayor, komo mayor, mi no por duna, mi no bai duna skol e trabou einan, pasobra esei ta un trabou fuera di skol. Tin otro kos ku si lo mi kier wak skol hasi mas hopi, pero laga nos konsentrá riba e parti di di e studiante i e mayornan. Wak, bo sa ku bo yu ta bai studia aki sinku, seis aña afó. E por ta den eerste klas, tweede klas. Bo sa. Sinembargo, tempu ta pasa, tempu ta pasa, dos aña, un aña ta yega serka, e aña a yega, e dia a yega ku e mester bai Rafa. Anto, unda e toolsnan ku el a haya pa bo pa unda e toolsnan ta? P'e bai enfrentá e mundu nobo. P'e bai enfrentá e mundu nobo. Pasobra bo sa tòg, bo sa. Anto, wak, ami no tin nada di kontra si hende tin hende ta traha na kas òf algu asina kinanan. Sin embargo, somehow, somewhere, kiko ta pasa? Bo, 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 bo tin bèrgwensa si bo mester bai laba ku e kibra? Foral komo mucha hòmber, pió atrobe. Ya? I ora bo bai Hulanda, bo ta kere Hulanda ta hasi diferensia entre mucha hòmber ku mucha muhé? No. Bo, bo mester hasi trabou di kas. Bo mester tene bo kas limpi. Bo mester por kushiná pasobra bo bai kumpra kuminda for otro ora. Ya? Anto, esei mi, esei ta un fayo kultural históriko ku niun gobièrnu no a pone atenshon riba dje. Niun minister no a pone atenshon riba dje pasobra oi momento ku bo ta minister bo bo mester tin un beleid tòg. Claro. Pero e beleid tabata gewoon djis wak ken ta ta bin na remarka pa bai Hulanda i manda nan Hulanda. Bai Pero ta despedi hopi miyones ta bai kosta nos. despedi nan na aeropuerto ku tur e drama ku ta trese ku Tur e nan. drama, yoramentu, kantika, kansion, ku tur Ai e kona, señor. speech fabuloso ku eseinan. Pero en un dado momento bo ta bisa. Ami ta haña no tin ningun tipo di beleid pa e aspekto akinan. I awor kinan ta un di e promé biaha ami ki tende algo na Hulanda, tempu na Hulanda, na aña ochenta ta tin ta tin investigashon na Hulanda, ta na aña ochenta, imaginá bo kuantu aña pasá. Anto e tempu a sali ku mas o ménos ochenta pa 90% ta frakasá na Hulanda. E tempu einan kaba. Ke men. A pasa un X mas di 30 aña, anto e resultado ta práktikamente meskos. Pasobra te awor ku nan no a sali kuantu ku bai un aña, bo kohe den estadístika den e cohort, e grupo di e añanan, si bo esun ku a bai Hulanda pa bai studia, anto despues di 4 aña, kuantu di nan a kaba? Despues di 5 aña, kuantu di nan a kaba? No tin ningun sifras. Ami no sa. Òf por ta tin sifra sí, pero nan ta nan ta skondí den e bahul di rekuerdo atrobe ku niun hende no no a saka nan boka. Mira, Rafael, ke men tin un problema grandi na Aruba. Pakiko nos Ke no ta midi? kultura di siña un hóben biba, prepará su mes pa e momento ku e e e bai studia afó, e tin e toolsnan pa e survive. No solamente ora e bai studia afó. Na Aruba tambe. No, esei Mi ke men, men. no, Sí. pakiko no, no, pakiko nos mester tin bida di un rei òf un reina? Tur kos ta wòrdu hasí pa pa e studiante. Un kuminda, un, un, hasi un webo, traha un sandwich. Come up, man. No, nos, nos mester ta muchu mas eksigente pa loke ta e, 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 e kompartishon di e hóben Hóbennan ku trabounan di kas. Trabounan di kas, trabounan na kas. Un dia, bo no sa nunka, por ta bo ta bai studia afó, pero bo ta bai biba afó, ya. Anto ora bo bo mester por organisá e parti i sigur sigur e momento ku bo ta studia, pasobra bo no bo bo wak tur e konan bo bo mester por hasi nan, pasobra si no bo ta haña strès. Klaro. Ya, anto stress, m'a bin ku un kandidat di buki di stress akinan, faalangst, miedo, anto i stress ta un parti kaminda ku ora bo ta studia, si bo ta wak ku bo no ta organisá tur kos ta rommel de bommel, bo ta bira nervioso, bo ta kuminsá haña stress, bo no por studia. No, i ta bai afektá bo salú tambe. E ta afektá bo salú, afektá bo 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 resultado na skol, bo ta Pero drop tòg out. Nos ta, mi ta tuma nota si ku Den durante e conversacion aki, den varios ocasion bo ta bisa bo no tin cifras. Dicon nos no tin un cultura di midi? Kico ta pasa cu nos no ta midi efectivamente o por lo menos tene e secuencia di e añanan pa mira berdad si nos ta bay, si nos trend ta pa baha of nos trend ta pa subi of pa keda mescos? Ta costonan adicional cu nos no por carga nan of ta falta di iniciativanan di e mesun educadornan pa incorpora e medicionnan aki? Wak, loke ta pasa Rafael, e ta un hopi bon pregunta ku ku mi ta kere nos tin sufisiente institutonan ku ta traha ku estadistika, nos tin Banko Sentral, nos tin CBS, nos tin Departamento di Enseñansa mes, nos tin universidat ku por hasi research, Nos tin profesor na universidad cu tambe sa haci research riba e tereno. Nos tin hopi cifras, nos tin hopi cifras na scolnan mes. Nos tin hopi cifras na e schoolbestuurnan mes. Pero somehow, somewhere tin hopi poco cifras cu ta sali afo. Anto cu y ora nan sali mes poco atencion ta wordo duna na nan, pasobra ta parce cu si bo saca cifras afo, anto of si cifras sali anto bo tin un cierto opinion riba cifras, anto ya bo ta bo ta bo ta contra gobierno, bo ta contra ministro, bo ta contra e partido. E ta bira of algo asina. politica. E El ta a bai bira den politica. inmediatamente E el a bai bira den politica. politica. Sí. Of bo ta bo ta contra partido of algo asina kinan. Pero mi ta bisa, dje difícil e no ta, pasobra wak, bosonan mester tin, bosonan tin, tin den boso filenan, den boso, awendia nos ta papia di tecnologia, boso mester tin tòg somehow somewhere kua ta e studiantenan ku a bai studia, kiko a pasa ku nan. Wak, nos ta papia di studiantenan, nos ta papia ku nan tin mentor, nos ta papia di universidatnan, hogeschoolnan ku nan ta bai na Hulanda òf na, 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 na Costa Rica òf na, na, na Merka. Te men boso tin e datosnan tei. Anto kiko ta e motibo ku no ta wòrdu hasí un tipo di research, un follow up riba kiko ta pasa? Rafael, ta hopi miyones di plaka ta wòrdu hinká i tenen. Ami ta tene mi kurason den e mundo di austeridat di Aruba awendia, kaminda den tur direkshon ta wòrdu kòrtá. Ami ta tene mi kurason, mi ke sa kiko ta bai pasa ku e studiantenan pasobra ta no ta tiki plaka ta bai ta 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 bai einanan Claro. pa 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 nan por bai studia. Ke men esaki ta e grupo nobo anto, pero kiko ta pasa ku esunnan ku ku ta ayabounan? Pasobra si e ta bira un tipo di tres di dos ta bai pa un fakansi pagá, anto mi ke sa si gobièrnu ta bai sigui paga e fakansi pagá akinan. Pasobra si nos ta wak ku tin sierto kamindanan básiko ku, por ehemplo, bo no tin mag kòrta den dje, ta ni den edukashon, sigur sigur no den edukashon espesial i mi ta kere riba nos grandinan tampoko, esei ta mi opinion personal. Anto onderwijs ta keda semper un parti hopi hopi vulnerable pa e partinan tambe, ke mi ta spera ku nan no touch enseñansa pasobra den hopi pais ku ta pasa den hopi problema, Rafael, nan no ta touch enseñansa pero na un dado momento nos mester bai wak si. Pasobra no por ta asina kinan ku ami komo gobièrnu ku ta mal pará ku finansas, anto mi ta sigui supsidiá studiantenan ku ta bai Hulanda no pa studia, pero pa festehá, pa vakansiá. Pero esei ta trese sigur e posishon ku si tin ku kòrta i nos sa ku e tendensia di e último simana i e lunanan ku tin nos dilanti ku kortenan ta bai bin na lugá pa por koregí e situashon finansiero di Aruba. Bo ta kere kisas loke ta studielening, e forma kon ta otorgá e préstamonan aki por bai konosé kambio, prinsipalmente ora nos ta pone sifranan di 65% di e hóbennan ku ta pèrdè nan promé aña práktikamente. Òf manera Hulanda ta hasi ku hopi biaha ta invertí i ta paga e promé aña na e studiante, na e studiantenan ku por hala nan promé aña nan propedeus konosí tambe. Por ta esei ta e direkshon ku nos tin bai. E ta e ta un preokupa e ta preokupante. E ta preokupante, e ta preokupante pasobra nos no ta skucha tampoko for di e ángulo di edukashon ku nos tin e problema aki i ku tin ku atendé kuné. No, ese, ese, e, e ta un problema, p'esei mi bisa, den enseñansa tin hopi problema, pero atrobe nan ta keda problema skondí, tin poko sifras, poko sifras ta sali, poko uso ta wòrdu hasí di sifras, i, i pa mi kada, kada maestro mester bira un researcher riba su mes. No ta researcher super profeshonal, bakiá òf algu asina, òf profundo, pero tur hende por, por, por midi, bo por wak tòg ku tin sierto kos no ta bai bon na skol. Of no ta bai bon na skol. Anto tambe, Rafael, un dje konan ku ku sigur sigur no nos no nos mester sali for di djele ta ku ku na un dado momento bo ta un maestro pa bida. E momento ku bo tin bo diploma pa rest di bo bida bo ta un maestro, bo ta bo ta kasi bisa untouchable. Anto Bo ta un edukador. Bo ta bo ke men bo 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 ta keda un edukador, sin embargo bo mester keda upgrade bo mes. Nos tin hopi hopi informashon. Somehow, somewhere, si bo no ta kai den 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 e e e e grupo privilegiá òf mi sa kon bo ta bai tradusí gevestigde orde na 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 papiamento, pero si bo no ta kai e denan, ni kuantu bon idea bo tin, bo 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 ideanan no ta bin na remarka pa sikiera wòrdu tra Trata, trata di, di wordo, di hasi algo, algo positivo ku tur e aspektonan einan. P'esei mi ta bisa, si ta kono ku nos mester pensa riba djele, anto wak, si bo mes ta hard, bo mes ta hard. Pasobra manera mi a bisa wòrdu nan, e studiantenan ku a bai studia promé ku mi, promé ku 72 na Hulanda, nan ta bai. Despues di kuater aña ta bin bek ku nan diploma den nan man. Esei ta e promé biaha despues ku nan a sali for Aruba ku nan a bin bek Aruba tambe. Ke men nos a bai atras Nos a bai atras, nos a bai atras. Totalmente. No tin pashon i no tin, ke men si bo ta bai studia pa maestro òf bo studia pa dòkter tambe meskos bo ta bai ora bo kla di studia e ora bo ta bin bek na Aruba. Nada kuenta mi ta bin pa karnaval, mi ta bin pa Pasku. Mi ta bin pa vakansi grandi, mi ta bin pa kampamentu. Bon, pa ki ki bo ta hasi un Pa ki bo bai anto? Pa ki bo bai anto? Mehor keda Aruba di bia anto of fala asina ke mester nada, Da, e lo awor ku bin bo ta algu. bisa, awor ki bo ta mishi por ehèmpel estudio medisina, ta unu ku nos ta wak ku ya e ta den arena politiko, tur partido ta atendé, pero nada ta wòrdu hasi pa pa solushoné. Ta e studiantenan ku ta den regio pa ku ta studia medisina. Bo ta bai bira dòkter, Pero bo no por traha kinan. Bo mester wòrdu sertifiká ku e sistema di studio hulandes, al fin i al kabo e ta bai kosta bo hopi mas plaka ainda. Bo ta kere ku bèrdat un sistema asina ta hustifiká? Anto finalmente bo ta mira ku ora ku nos sistema médiko AZV manda bo afó, e no manda bo Hulanda, e ta manda bo Colombia. Anto dikon mi ta kere tin algu einan ku no ta no ta funshoná? No, tin tin konan ku no ta klòp den e konan, Rafael, pasobra wak, kon por ta posibel ku ami komo gobièrnu ta manda abo studia komo dòkter, studia pa dòkter anto, na un pais den besindario, mi ta bisa Costa Rica òf Mexico, por ehemplo, mi ta duna bo tur e supsidio, tur e tur e leinan ku bo tin mester. Anto, ora bo kla di studia, mi ta bisa bo, sa kiko? Bon por traha. Bon por traha akinan. Mi ke men unda e, laga mi bisa, unda e lógika ta den e pensamentu, den un aktitut asina. Pasobra si abo ta sa ku El a bai ora bira bo. dòkter pa keda traha na Costa Rica, anto, manera ta e kaso ku vários médiko ku a Pero, gradua. pero e ora mi ta bisa, pero Rafa, si abo ta sa ku ami komo gobièrnu ta manda bo studia na Costa Rica, anto ora bo kla, bo no bin traha akinan, mi ta bisa bo, lo bo a pensa un par di biaha. Promé di aseptá e e e lening einan pa bo bai studia afó, anto ora bo kaba, bo ta bin bèk, no tin trabou pa bo, pasobra bo no ta wòrdu rekonosé. Un otro kos, anto esei ke men, pero ta kis atrobe nos ta bole kai ku Rafael no tin beleid. Kasi bo bisa, ki sort di beleid tin na Aruba? Awor nos ta papia di enseñansa, studia afó, no tin beleid. Awor nos ta bai den medisina, studia afó, parse ku no tin beleid tampoko. Pasobra di unda ta sali ku abo ta firma i bo ta aseptá ku nan ta bai studia afó na un skol ku ta rekonosí, si no bo no ta manda nan. Lógiko. Si no, ami no ta bai manda bo. Korekto. Ke men un turbulensia total den e konen kaminda ku na un dado momento aña ta pasa i e ta kontinuá. Atrobe tin ku ta bai Costa Rica bai studia pa médiko, por ehemplo, i ora nan sa ku ta adelantá kaba nan bin bèk na Aruba no tin trabou pa nan. Ya for di mitad di aña ya nan sa. Televidentes por programa di Alcaso tratando e tema di edukashon i ta pasa nos un tiki ariba nos kultura, e forma kon nos ta kria nos yunan i e forma kon nos sistema den e kaso aki di studielening, e amparo ku e ta duna e studiantenan aki. Nos ta bai sigui trata e tema aki pa loke ta e próksimo segmento di e programa, asina ta ku no bai leu, nos ta bai ku esora. Nos ta sigui pues ku e tema interesante aki sigur di nos yunan ku ta bai studia medisina. Nos sa ku hopi di nos no tin yunan ta studia medisina, pero nos ta skucha si e trabou ku nan ta pasa pa por wòrdu rekonosí komo dòkter una bes ku e karera aki wòrdu kompletá. Un di e puntonan ku sigur studiantenan di medisina tin ku atendé kuné ta loke ta wòrdu inkorporá den loke ta e sistema big di Hulanda. Papiando un biaha ku un hóben ku a terminá su estudio di medisina, e ta konta ku big na Hulanda a wòrdu implementá No solamente pa e dòkternan, el a wòrdu implementá pa henter e kurpa di loke ta salud públiko. Pa asina ki e struktura den e salud públiko na Hulanda ta papia, pensa i kana, pues e mes un forma di pensa, e mes un kriteria kon pa atendé ku medisina. Nos ta wak sinembargo aki na Aruba nos ta tuma e sistema, loke ta e sertifikashon di big solamente den e área médiko. Sinembargo hospital no ta kai bou di dje. Anto e pregunta ta bisa dikon ainda nos ta keda para ariba un sistema ku tur siudadano na Aruba ta hañ'é un tiki kontroversial, si nos por yam'é asina, pa no dun'é otro nòmber. Pero nos sa ku Kòrsou ya kaba ta atendiendo ku e problemátika aki i esei nos ke punta dòi. Nos por mira ku ya Kòrsou dòi a kuminsá atendé ku esaki pa bai buska un solushon p'e. Anos ta pegá ketu bai kuné. Bueno, esei esei ta un dje konan tambe ku atrobe mi ta bisa e ta e ta naturalmente e ta parti médiko pero e tin di hasi ku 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 studia atrobe, e tin di hasi ku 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 kompetensia. Anto loke nos kai bisa awor nan ku tin hopi. E ta hopi ilógiko, no tin lógika den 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 dje. Den dje. Paso bo ta manda un studiante studia, e ta bin bek e no por traha, bo ta bin ku eksigensianan, abo a abo a a keur goed, keur goed bo a aprobá Bo a aprobá, si. E e e e universitat kaminda e ta bai studia, anto tòg e no ta wòrdu rekonosí. Ke men tin un problema einan den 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 un struktura. Tin un tin un problema. Mi bisa tin un problema den beleid, nos ta wak riba riba tereno di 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 studio afó kinan Rafa, bo ta wak kuantu problema a sali den un rati ora sin di kinanan ke men algu urgente mester wòrdu hasi kuné pasobra bo no por laga e studiantenan esunnan ku a kaba gewoon laga nan ta zweef, laga nan ta float den halto sin ku nan sa kiko nan mester hasi ya. E koki ta andando un par di aña kaba. Tuma un desishon por fabor. Kòrsou a tuma un desishon. Pero ora bo ora Kòrsou a tuma un desishon nan a organis'el entre nan, Hulanda, dus Hulanda ta ta supervisá huntu ku Florida, loke nan a tene anto, ku ku Colombia tambe. Dus nan a traha un tim pa probablemente Mas den e sentido di kulturalisá e estudio ei tambe pa e nesesidatnan na Kòrsou, por ehempel. Anto mi ta bisa, kiko ta e motibu ku ku no por kuminsá kuné na Aruba? I tambe mester muchu mas kouteloso pa kòrda bon, e studiantenan a invest no ta subsidio of regalo e ta haya. Si paga bo ta Ta paga. fia e ta Si, fia bo ta fia. i bo mester paga bek i un kantidat di plaka. Asina ta ku nun dado momento boso mester tuma un desishon. Klaro. Swak, si boso no ta rekonosé e estudionan einan, awèl skrap nan anto for di e lista. E ya e studiante sa wak, si bo bai No ta bal studia, la pena mi tene si bo bai studia ta riba bo propio risiko i nos no ta duna studielening, fiansa di estudio, pa e paisnan òf pa e universidatnan òf pa e estudio einan, por ehemplo. Tuma desishonnan, pero bo no por sigui manda hende. Anto meskos ku mi ta bisa, por ehemplo, esei mi ta kòrda un tempu, Rafa, ta tin un dado momento ku un aña Gobièrnu a manda misa kuantu treshen a kuater treshen i piko pa studia na Hulanda. 69 studia Spans. 69 a bai studia Spans. Korekto. Mi ta bisa, wak, meskos ku aki nan, e ta e ta pasa un diki otro, pero wak, si bo no ta rekonosé e diploma, no manda nan studia sierto lugá. Ya, a lo ménos nan sa adelantá, no na final de la kuenta. I awor ki nan bo ta sinta ku e batata kayente nan, Solushoná e problema. Tuma desishon. No beat around the bush keda lora aki lora aya mand'é den ambiente polítiko atrobe ku ta esun di mas dushi pasobra einan bo ta manera bira un tipo di ay si mi hasi na tòg ta e polítikonan ta mi tras òf algo asina kinan ata Kòrsou a hasi el'e hasi meskos òf bo tin bèrgwensa pa hasi el'e. Hasi meskos ku nan. Anto bisa esunnan ku tende koke nan nos no ta duna nos a skrap beurs pa tal pais, pa tal lugá, pa loke ta medisina. Bo ke bai studia medisina, bo ta bai Hulanda. Ya e ora bo sa na Hulanda bo ta bin ku ku tur kos di ariba te abou kla kaba bo por traha kinan sin problema. Dor bo ta evitá e problema pa den futuro i kuminsá e aña kinan mes ku nan bisa no nos no ta duna niun beurs mas pa Costa Rica, pa Mexico, pa Colombia, loke sea. Ya, esun ku ke bai riba propio risiko. Bo no ta haya lening, si bo ke bai studia ta riba bo propio risiko, ora bo bin bek bo ta wak ki bo ta bin hasi. Anto kuminsá organisá esei mester wak Kòrsou. No bisa tin 80 hende, tin 80 studiante, anto mi no por hasi el'e. Kuminsá! Bo mester kuminsá ku 10, ku 20, ku 30, ku 40, kuminsá ku nan. Anto bo sa ku den un ekis periodo aki 2 aña ta, 2 aña ta, 3 aña ta, bo a kla. I na nan i i laga nan kumsa kore stage, nan ta traha i kore stage, buska un fórmula ku bo por yuda e studiantenan kinan, pasobra e ta hopi inhusto mes pa algu asina wòrdu hasi ku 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 un studiante. Sigur. Otro aspekto, Rudolf, ku mi no ke laga afó, ta e aspekto di teknologia. E sigur nos ta wak e universidatnan na mundu, Hulanda sigur un di nan, e dos di dos universidat na Hulanda ta rank den e top diesnan di Europa, mustrando ku. E e prestashon ku edukashon na Hulanda ta duna ta unu hopi haltu. E nos a por a mira tambe ku di parti di Apple, di Steve Jobs mes, a duna inisiativa pa kuminsá vários skol ku ta bai henteramente den elektrónika. iPad ta bai bira e format ku kual e estudio ta bai wòrdu duná. Ora ku nos ta mira tur e bòrchinan tambe digital. Pero mas ainda ora ku nos ta wak por ehèmpel na Aruba, boekenfonds, bo ta mira kantidat di bukinan ku e mayornan mester kumpra i di otro banda kisas bo por kumpra nan den forma elektróniko mas ekonómiko. Bo ta kere ku nos tin ku kuminsá bai den e direkshon ei? Aruba mester bai kuminsá drenta den e era nobo di teknologia pa asina ki pa e futuro Ora ku segun e estudionan keda avansá, ya kaba nos ta basta leu den dje. Bueno, mi ta kere sigur sigur e parti teknológiko ta un parti hopi importante, ta un parti ku ya esei ta parti di e desaroyo di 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 e mundo awendia i sigur sigur mester tuma tum'é na kuenta, dus tene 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 bon na bista. Sin embargo, ta hopi importante pa nos nos no bula stapnan muchu grandi na Aruba kinanan pa nos no kai den bashí. Pasobra ku e tin tin varios forma den kual nos nos a hera stapnan den teknologia ku kada biaha nos a keda un tiki mas atras den teknologia. Anto awor aki nan ya e teknologia a avansá den stapnan grandi i nos ta hopi atras pa loke ta edukashon anto. Anto e ora nos nos mester ta hopi kouteloso di tuma un stap muchu grandi, no, anto ku nos ta bai kai den bashí i no lubidá ku e ta kosta nos hopi plaka tambe. Korekto, korekto. Esei ta un dje kono ku mester tene kuenta kuné. I e ora ami ta kere ku sí, nos mester proyekt'é pa den futuro, sinembargo awor akinan tin konan ku ainda ta keda kompletamente bálido i ku ta den e parti di teknológiko ku por wòrdu hopi bon usá na Aruba tambe, sin ku bo ta bai di biaha na e parti mas grandi ku ta e iPad ku e smartphone den klas ku e konenan. Mi no ta bisa ku bo no mester introdusiel, pero bo no mester introdusié a lo loko si. I bo mester tin hendenan, pasobra bo tin hendenan ku ta smart riba e parti teknológiko, hopi inteligente, hopi avansá mes, hopi kreativo. Sinembargo, den e mundu di enseñansa, ta enseñansa ta otro ku just bo tin un smartphone pa bo hasi bo kono kuné. Den enseñansa, Bo mester tin hendenan ku ku ta introdusié i us'ele na un forma funshonal, ki men ke tin un funshon na fabor di desaroyo di konosementu, kennis, pero tambe na desaroyo di e parti di di loke nos a bisa awor disiplina, ya, e uso korekto. E uso na fabor di enseñansa, na fabor di konosementu, na fabor di desaroyo di personalidat, por ehemplo. Tur e kos bo mester hasi, manera mi ta bisa algu, por ehemplo, wak, computer, lastimamente nos a hera e stapnan na Aruba di computer den edukashon. Nos a her'el. Anto ta tin, pero te ainda bo por us'el. Nos no ta usa, nos ta usa computer poko. Nos a bai tiki mas atras, televishon, dvd, nos a hera nan den enseñansa. Pasobra. Bo ta bisa laga incorpora nan anto? Laga in, nan mester wordo incorpora, nan ta lo minimo. Nos a perde oportunidad di incorpora. Nos a perde e oportunidad y nos a keda atras. Pasobra awor ya nos ta na iPad cu smartphone cu tablets caba. Nos a stap, nos a perde stap ey si. Nos a perde stap, nos a keda atras. Anto e oranan, e momento cu bo cuminsa mi ta bisa, hey, tecnologia no ta iPads cu tablets so. Tecnologia tambe ta Televishon, dvd player, computer, tur eseinan ta tecnologia cu bo por usa hopi bon mes. Anto, pero lastimamente ami a wak scol cu tin diesinco computer hinca den caha, den magazijn. Anto bo ta bisa, kico nos, kico nos ta haciendo? Nos ta haciendo algo cu nos ta, nos ta, nos ta menospreciando tecnologia. Claro. Pa nos keda ku nos bòrchinan. Wak, e digiboard Ta hopi bon mes. Pero un digiboard kosta mas o menos 10.000 florin, Rafael. Esei ta djis un parti tambe, no? Esei ta djis un parti chikito. Ke men nan ta nan ta nan ta nan ta nan ta kosta hopi plaka i atrobe ora bo yega na teknologia bo mester traha ku e aspekto, e palabra mágiko ku nos a usa awe, e palabra nos a usa mas hopi awe òf ku ta tin hopi énfasis ta e palabra disiplina. Bo mester tin disiplina pa hasi e uso korekto, e bon uso, e uso lo seme den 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 teoria e uso funshonal di e aparatonan pa nos saka e mayor probecho for di djele. Bo mester implement'é, bo mester gui'é, bo mester hasi research riba dje. Wak kiko ta pasando, pasobra ora nan ta papia di e iPad schoolnan, por ehemplo, na Merka No, i e ku lèsnan ku ta na riba na YouTube. na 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 Hulanda, anto na un dado momento nos mester wak ainda, pasobra e ta e ta nobo, right? Bo mester wak kiko ta e outcome, e outcome bo ta wak den un luna, dos luna, tres luna, Meskos ku ora nan a kuminsá ku lès di papiamentu den eerste klas ku tweede klas, ya, bo no ta wak e, bo por bisa e lès ta hopi bunita, hopi leuk, hopi dushi, etsetera, etsetera, pero bo mester wak e e e resultado ku tempu. Bo mester por midiel kon nan ta, kon mihó nan ta den konosementu di rekenen, kon mihó nan ta ku konosementu di idioma, kon mas mihó nan ta den pa loke ta nan kreatividat, nan ekspresividat, nan aspekto komunikativo. Dus esaki tambe mester mester bo mester analis'el den un bon forma i mi ta kere nos mester kumsa ku teknologia básiko, manera por ehemplo un overhead projector. Bo sa kon bon un overhead projector ta i kon barat e ta? Shen dòler. Bo sa kuantu kos bo por proyektá riba djele? Pasobra Nos nos mester ta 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 realístiko tambe, Rafael. No ta tur hende na Aruba tin internet. No ta tur hende tin un iPad. No ta tur hende tin un tablet. Ya. Anto no ta tur skol tin un digiboard. Pero e sifra, pero e sifranan ei tòg, oke, mi mi ta komprendé bo punto si, Doy, pero nos ta mira ku e muchanan di awendia, sin importá e nivel di sosial ke tin, E inklinashon pa sa mas di e mundu digital ta un challenge. For di chikito kaba, muchanan ya kaba ta konosé loke ta e mundu digital. Hopi biaha ora ku nos ta bai wak skolnan mester bai implementá teknologia, e mucha ku ta bin ya tin un konosementu bastante avansá kaba, a lo ménos kon e sistema ta operá den otro, kon e Windows ta hinká den otro, kon bo ta sali for di un página drenta den otro, tur e kos ei básiko ta kla. Awor, ta komo si fuera e studiantenan ku ta bai bin atendé ku teknologia, nan mester bai wòrdu siñá. No, nan sa kaba. No, pero es, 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 Ken mester sa es, kinan? es, E, esei. e kurpa di profes, di, di, Di edukadornan ta esun ku mester bai eduká nan mes den e mundu aki? Tin tin dos kos ku ku ta ku ta konta. E parti kaminda bo ta bisa ku nan ta dominá e parti di téknika, di traha kuné, etsetera, etsetera, esei ta un pluspunt. Esei ta un punto na fabor. Loke mester pasa e orenan ta ku bo mester bai organisá dentro di e kuadrinan e aspekto di proseso di siñamentu. Kon bo ta bai siña ku ku e e tur e teknologia nobo akinan i un esei ta un kos tambe ku ta hopi bèrdat, e maestro mester bai siña traha ku nan. So mayoria di maestro no ta asina avansá na nan wak. Tin un iPad òf un tablet ta un aspekto. Hunga kuné, músika. Dun otro aspecto, pero den e aspecto di e proceso di siñamento, esey ta un aspecto cu mester wordo organisa, no? Si bo kier pa e drenta scol, e mester wordo organisa como parti di e programa, anto bo e programa ta hinca den dje, anto cu bo ta bay traha cu e programa, pero bo mester traha, wak kico ta kico ta e resultado, evalua, duna instrukshon. Ke men e ta un proseso di konstante komunikashon, interkambio di di idea, di pensamentu, di kiko bo a hasi. Anto e ora no no nos ta krea zonanan, zonanan kaminda kada biaha nan ta nan ta elevá nan zona, nan ta bai den nan zona di desaroyo próksimo, pero bou di guia. Te ora ku nan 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 por traha mas tantu riba nan mes i nan por krea yen di kos tambe. Ke men teknologia ta futuro, organisá si. I Rafa, bo mes tin hopi millions. Pa bo introduciele. Paso sistema. Ami no por bisa, tene kokinan. Esun ku tin iPad na kas ta bin kuné. Awor si mitad of un tercera parte di bo klas no ta yega na tin uno. Kiko bo ta bin hasi ora nan? Ke men e mester ta algo no di pafó. E mester ta algo dus ku bo ta lag'é na esunnan ku tin por us'ele. E mester bira algo di un skol, di un klas i di full e team ta bai traha den konhunto pa sa kiko ta pasa ku teknologia i un ta yuda otro. Manera tur kos den teknologia tambe tin ku ta hopi avansá, tin ku ta ménos avansá, tin ku no sa nada ainda. Ke men e ora nan nos mester purba pone tur hende riba mesun liña pa nos bai traha den un team ku teknologia na bienestar di e studiante i tambe na bienestar di e maestro i tambe na bienestar di e mayornan. Ke men asina asina nos mester wak, ke men e mester bini organisá. Dòi, mi kier a gradisí bo bèrdat pa aseptá e invitashon. Danki pa tur e informashon ku bo a kompartí ku nos awe. Sigur nos ta profundisá i en bèrdat m'a keda impreshoná en bèrdat ku e falta di edukashon den loke ta kosnan di kas, kosnan sensiyo ku anos komo mayornan no ta impartí komo enseñansa na nos yunan. Nos ta keda sigur habrí pa otro programa, den otro oportunidat nos por keda informá nos mayornan ainda mas. Danki Dòi pa bin un bia mas. Na tur esnan na kas nos a spera di por a informá bo i nos ta mira en bèrdat kon serio e problema di edukashon ta na Aruba, spesialmente ora ku nos yunan, ku nos ta bèrdat pone tur e drama ku nos ta buta na aeropuerto, pero 65% no ta alkansá e promé aña. Preokupashon i mester wòrdu atendí debidamente. Danki pa skucha, invitando bo pa e próksimo programa di Al Caso otro siman. Danki pa skucha i mira. Te otro siman, ku Dios kier.